görüyor musun? Ne diye sırıtıyor bu densizler? Gidip mi öğreneyim hele? Abdurrahman. İşine bak. Daha öncesi mesele çıkmasın dedi Ertuğrul Bey. Toydan sonra Ertuğrul Bey'inizle ne yapacaksınız ha? Doğan. Ne yapacaksınız de hele. Artık birlikte hayvan güdersiniz ha Doğan? Doğan. Alper! Sizin işiniz yok mu Alper? Ulan ben senin. Verin o veledi bana. Sıkıyorsa al. Tuğtekin'in Alper'i ne zamandan beri çocuklara yiğitlik yapar oldu. Biz Ertuğrul'un veletlerini terbiye etmeye çalışırız Usta Demir. Senin var ya, o koca kafanı ezerim. Dur lan. Her havlayan köpeğe kemik verilmez. Toydan önce hadise çıkmasın. Hadi işinize. Gidelim. Kim bu çocuk? Pusuda şehit olan İlgördü Alp'in oğlu. Turalı. Ailesinden herkes ölünce kimseyle konuşmaz oldu. Tural. Bundan sonra benim en yiğit Alp'imdir. Ertuğrul Bey nerede? Artuk Bey'i görmeye gitti. Elini gösterecekmiş. Toy bitene kadar aman ha uslu dur. Sonra başımız ağrımasın.